Tongdun Rosmina Ing Lengpi, Women Wing Secretary, Lapenda, Chinthong Constancy Secretary, Sonro Teronaki Hai Jinglok, Ladaka Women Wing, Ilituma Secretary, Lapena, Finance Secretary, Penkatuko Wipini, PSLC Pan, Kaching Horn, Aradoan Panaminili, Tumpan, PSLC Mate, Autonomous State Kihan, Kachisong, Cardon Bazirlo, Cardon. Lalu, apor tihe ke bos ini lita me jaipon ujian lam tawelo lapen nili theteni aporan si enpon chotpot. Aprangsi ili tum kacini ni ngela hello je non ili tum karbi ang longarat kisung hekti ka porlo lapen labang so kisung hekti ka porho ili tum pan ko madlo nang kapa jokpo. Ili tum pan ko madlo nang kirab dun po. Lasi labang so lam ili tum nang kacini nang apor nang liroklo. Ili tum chong honglo, ili tum Congress apandament in country for pahailo, ESDC apandament in country politum, government pacharilo, council pacharilo, non labangso BJP apandament, ili tum ning country si ladak ili tum council lang pangiponet lo. Sita piniani ili tum kisung ken ke jogi kali, pinianta ili tum hem barak si teklong rong ili tum sangtimu harlong imu awe rong si pinianta ili tum dunang bo. Landa kali ili tum dak Chinthong ra rason sono bangke kisu kacilang thai kawi lu ka charli school hemawi lapen kapre awar sai ka chuklemi atuar ili tum tek ponong lepin tangjang piniani ladak Chinthong sor kering bom lake kapre kali jharu khiti ke klempen che ka khiti ke klempen lapen pa ili tum hala anaros akid fesere ke klempen ili tum pini Jepang reng bom sida piniani tame Karbiang Long Autonomous Council lahai hui a business ke kemia phan horticulture ke kapang tangni apor thisire ka pa hai hui dum ke kachujor kachulang ali ka pa doje phan ar phe kai hui ke jor ka chulang ali ka pa doje phan halai hui dum hana warsa nang lang dum de pin hal hai warsa nang ke lang dum ji kali itu ningkan hini ke thomo phrang seksure khai dame ar phe khai dame tharoi si pena bat tamele tum ke jorlong lain de tum ang theklong lu sida pinia nikel tu lai hu enda ador bajum met lai hu yong se ador bajum met lu tante Chinthong ra tum kunal lo kereng dia warsai gitulan awelo kedi lasi lahai hu tame ili tum phan nang kapasung tektik asai si non ke cari bom government mang claim pon bom lu lasi ili tum phan kapre ka det tame ili tum phan nang lang bom lu Karbiang long le ke serang lo usili tumphan nang theglong lo India det piara Assam det piara lapen India pen aha areng gelo adet tumanda me itung Karbiang long ke serang long pusi tumanang pulo lapen ini tum north east angkang inglong arat angkang north east adang tame ini tum langdam lo pulo tante Karbiang long le hendo itum angbong jitim chit gitu non Nagaland punoi Meghalaya punoi Arunachal punoi halai hui englong ason kali itu englong loke athak tai letum khiti le choklam da misen lapen long layer lota koi lapen jenglok ha ingchin pen jenglok ha keresin pen jenglok kaprek tai letum englong loke serang long ason situm du la so porsi non kaprek a det tu miletum det panang chulang prong lo nang chulang prong lo lapen tangka maha pinian ini tum lada council BJP tum de cari bom labang so BJP tum ili tum phan kam ka choklem mate ili tum long ke long hor muhortar ka chuti kiji ajak kong tum phan ang pipe sida me kapre ka det arenge lo ka det tum Singapore puno Thailand puno Japan puno Malaysia puno ili tum ang long lada tangka na ka cross ben organic farming ka pen ke farming ke klempen organic ahar pipe pin pen akiti kiculong ya asayan dala tum nang claiming pan bordilo nang claiming tungo